Santike. Purisu vācāyampi kāmasucariyaṃ Dīphāyatana, talāyatana, saṅghāyatana, katiyatana เจ้าเมียสามเปือง จื้อนั้น Dhammayam po พุทโธ กุมต่อผู้เจ้าคู่การวันไหว อะไรทนถึงปฐมา ดุติยา ตติยา ปองหนึ่ง สอง ก็ตามเป่าคุกเข่ายกมือ คือตามตันข้างที่ดี วุนตีนะโม ย้อนกันโตไว้ที่เขา สาธุ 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 เป็นสถานที่ให้เข้าเปิดงานเป็นไปก่อนบานะสุนทรทัตถาสัตตมะ อะไรต้องเป็นเชื่อมสถาบันสันเดชกันมีธรรมอยู่ทั้งสองอาจารย์เชิงเราต่อไปจะหายอย่างวงลูกแก้วนะ เป็นข้อความธรรมคณะพระธรรมน้องเดินตามเส้นทางในความมองอะไรกายจางอย่างความจำนานทางไปนี้ คงเที่ยวเมืองก็นานจำนานจำโมคลานงานกำลังจำนองชาติ อนายกาพยาสำนังสองวังกวยอยู่สำนังสองเทวีสถิตมาไว้เสมอ องค์นรกสำนังใจพันพันแผ่บาสำนังสถานเกษตรท่านนี้อาจารย์สุรัตน์สำนังสองทีบริอาจารย์เมื่อสำนังมานังสำนังตาตาตาตาสำนังสำนังกาสิง สีสิงสำนังสองเทพเจ้าอาเทศในคำว่ามีเป็นสิ่งเป็นเทพพระยาสันตุงกุโลกำยัง อารมณ์ตันตังสกาพิสวสำนังสุเวชเมีย อกสาเกนำเชียงท้ายนำเชียงสำนังสถิตโลนาท่านแปลงสถิตมินนันเรียนมินนิคัมปุณกาคัมนาสถิตโลอาสวาภาสนาสาราเวลาที่บ้านที่บ้านเพราะว่าบ้านนั้นเมืองนั้นอะไรก็อะไรก็พระเป็นตาลิมิสักครั้งโดยตาน้อง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi Tisaraṇagamanaṃ nipuṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Adinnādānā. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Sīlaṃ kāruññaṃ appamādena samādiyetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo sammāsambuddhassa. Ye santā santā cittaṃ tisaraṇa saraṇā, etha lokantare vā bhummā bhummācare vā, punaggānagahaṇā byāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā vā. Yaṃ vā me kataṃ nidassakaṃ, sabbe sampannamoditvā dhammikā sāsane ratā, katavutti bhavatu sabbadā. Sāsanampi saṅghañca devā rakkhantu sabbadā. Kaṇṇakato vā nakkhattato vā, Janapadarogato vā attadhammato vā attadiṭṭhito vā attapurisato vā caṇḍa hāthi hasta miga goṇa kukkura maṇisappa dīpi mesa taraccha dūkara yakkha yakkhādādihi nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ bhaṇantu. Nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ. Tividhaṃ devadeveha sabbapāpavināsanaṃ sabbarogahitatthāya maṅgalaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍika uṇṇānābhicīvarakapāpaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ tiṭṭhāya.